Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Adinda Eka Yuliana dengan NIM 241101040010. Dalam kesempatan kali ini, saya akan membawakan cerita fabel yang berjudul Kancil dan Burung Pipit yang Baik Hati. Untuk memenuhi tugas ujian akhir semester pada mata kuliah Bahasa Indonesia. Selamat menyaksikan teman-teman. Pada zaman dahulu, di sebuah hutan yang hijau dan asri, pohon-pohon tumbuh tinggi menjulang ke langit. Burung-burung bernyanyi dengan merdu setiap pagi. Sungai yang jernih membelah hutan. Semua hewan hidup rukun dan saling membantu satu sama lain. Di hutan tersebut tinggal seekor kancil yang sangat cerdik. Hampir semua hewan mengenalnya karena kecerdasannya. Kancil selalu dapat menemukan jalan tercepat ketika bepergian dan sering menemukan makanan lebih dulu daripada hewan lainnya. Karena sering berhasil melakukan hal dengan baik, Kancil mulai merasa dirinya paling hebat. Ia menganggap tidak ada hewan yang lebih pintar darinya. Setiap kali bertemu dengan teman-temannya, Kancil sering membanggakan dirinya sendiri karena dia selalu merasa paling hebat di antara teman-temannya. Dan dia tidak mau mendengarkan pendapat hewan lainnya karena merasa pendapatnya selalu benar. Beberapa minggu kemudian, musim kemarau datang. Cuaca menjadi sangat panas. Rumput mulai mengering dan makanan semakin sulit ditemukan. Banyak hewan mulai menyiapkan persediaan makanan. Semut bekerja sama mengumpulkan makanan ke sarangnya. Tupai menyimpan kacang-kacangan dan burung pipit dan teman-temannya rajin mengumpulkan biji-bijian. Tetapi Kancil tidak melakukan persiapan apapun. Ia tetap yakin bahwa dirinya mampu mengatasi semua masalah sendirian. Suatu hari, Kancil merasa sangat lapar. Ia berjalan menjauhi meninggalkan hutan. Tiba-tiba, ia mencium aroma buah yang sangat harum. Wah, pasti ada banyak buah di sekitar sini, kata Kancil dengan gembira. Ia mengikuti aroma tersebut sampai di sebuah kebun yang dipenuhi dengan buah-buahan yang matang. Tanpa berpikir panjang, Kancil berlari menuju buah-buahan itu. Tiba-tiba, brok, kakinya tersangkut pada perangkap pemburu. Dalam sekejap, tubuh Kancil terangkat ke atas. Aduh, tolong, tolong aku, tolong, teriak Kancil. Ia berusaha melepaskan diri, tetapi semakin bergerak, tali perangkap semakin kuat mengikat kakinya. Sudah mulai sore, Kancil masih tergantung di atas perangkap. Ia mulai merasa takut dan menyesali kesombongannya. Andai saja aku tidak terlalu percaya diri, andai saja aku lebih menghargai teman-temanku, pikir Kancil. Namun, sekarang ia hanya bisa berharap ada yang datang menolongnya. Tak lama kemudian, burung pipit melewati daerah tersebut. Ia mendengar suara teriakan Kancil. Ketika mendekat, burung pipit melihat Kancil yang sedang terjebak. "Kancil, apa yang terjadi?" tanya burung pipit. "Tolong aku terjebak perangkap pemburu. Tolong bantu aku, burung pipit." Burung pipit segera memanggil teman-temannya. Mereka datang bersama-sama untuk membantu Kancil. Burung-burung kecil itu mematuk tali perangkap sedikit demi sedikit. Walaupun pekerjaan itu sulit dan melelahkan, mereka tidak menyerah. Mereka bekerja sama dengan penuh semangat demi menyelamatkan Kancil. Setelah bekerja keras cukup lama, akhirnya tali perangkap pun terputus. Krek!
Tali itu benar-benar terputus dan Kancil berhasil turun dengan selamat. Kancil merasa sangat bersyukur. Terima kasih banyak sudah menyelamatkanku, kata Kancil dengan mata berkaca-kaca. Pipit, aku ingin meminta maaf. Selama ini aku sering meremehkanmu dan teman-teman yang lain. Aku merasa paling pintar sehingga menjadi sombong. Burung Pipit tersenyum dan berkata, "Tidak apa-apa, Kancil. Yang terpenting sekarang, kamu sudah menyadari kesalahanmu. Kita semua memiliki kelebihan dan kekurangan masing-masing. Kita harus saling menghargai dan membantu." Dan moral dari cerita tersebut adalah, yang pertama yaitu, jangan bersikap sombong meskipun memiliki kelebihan. Yang kedua yaitu, setiap orang memiliki kemampuan yang berbeda-beda. Yang ketiga, kita itu harus saling membantu dan menghargai sesama. Yang nomor 4, kerjasama dan kebaikan hati dapat menyelesaikan masalah yang sulit. Bagaimana setelah teman-teman menyaksikan cerita tadi? Semoga kalian terhibur ya. Terima kasih karena sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.